Oras madihita saluk na kadamang do dainang na hinolongan di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus tapasada roha do pikrata dinalaho tumangin hatan itu hak kita martanya kita. Mau lihatin mau pasaruan nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah di sudi dinggan di basam asini roham na totong di lehom tu bagasan ulu nami di bagasa tiket Tuhan dinalaho taru di dohami sen hatam todim perbadia na totong madongani hami asa mangatusi hami di hatam di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Dihita saluk na kadamang do dainang hatani Tuhan nasar tu hita dia pala partikeno dienek mai sen buku 2 Korin bid 24 mamuka mesen ayat 10 tolu sahat tu bid 5 ayat sada ondo hatani Tuhan tapai uti hukma alai tong do tod di haporsiauni di bagasak kami hubar tu natar surati na porsia do au ubahen na muatahon hami pe na porsia do ubahen na do tami makatahon alaw boto hami na pahen Tuhan Yesusi pahen nido na kami rapo Yesusi jala pajongjongon na do hami rapo kamu alai saluhut nai alani hamudo asa asmi rohai nalam tugadana dibahen na torop makoron hamlateon na sumurung bahen hasangapon ni dibata dibaheni dang marnaloja hami alam tubuh buruk nape hajul mon nami perdurui anggo perbagasani ari-ari do di baru ay haporson namin na martiki jala nanay porsanon ido patupahod di hami hasangapon na sumurong na lumobi hamulion na saling-liling na alahu tayo kami naso taridai datung na taridai ay parsatokina do na taridai alay manotong do ro di saling na naso taridai ayod do huboto hami di natanggal bagas parlape-lapen nami na siya tanoon adong ma di hami inganan na siya debata bagas naso pinauli ni tangan namian saling-liling na di banua gijangi ido pajahon na dihita saluhut na kadamang do dainang na inolongan di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus totu hamatean haheheon hananay ni Tuhan Yesus Kristus jala todi parbadia na sinuruna tuganuk jolma na prosesa sitong na bertujuan pain baruhon parngulun ni jolma na dihasyangan do asa unang jolma na dihasyangan dielaela portibion jala dung di pay baru di bagasan Yesus Kristus saluhut na jolma pardosay pangalaho pamikirion jala parange niak kajolma naung di pay baru di bagasan Yesus Kristus ikot tarida jala ikon mabelas ni roha ni dibata dihita salut na kadamang do daina diturpuk janita na satu hita dia pala partikyanon takasdo di hajongjok kon apostol Paulus tuhuria Korin taringot hadirion ni iba jala apostol Paulus pe dung ditogu debata dung dipay baru debata ibana dang be ibana mangulum mangasan akka pamikirion ni hajul maun na sandiri mana akka parbinotuan na gabe di dalani ibana do akka parngulon na
mangasaon haporsyaon nasir debata. Tarida doi marhite-hite dan marnaloja totok ibadah pasahaton akabarita nauli. Nampe di paburu-buru halak ibadah. Dan marnaloja ibadah para raton akahatan di debata. Nampe di ela-ela ibadah. Bahkan ada orang suatu jamit tanah satu itu ada para partikiano. Di bagasan bidupa opat tonon dia na pawaluho do ima pasyahon. Takas do disan tarida semangat ni apostol Paulus na totok ibana pasahaton hatan di bata. Di do ibana do di nasalut do hani marhaporsuhon alai dan hapusoha. Tarsosak alai dada terhapi. Tarlili alai datung pinasobbu. Pinatinggakon alai datung anggobolo. Nah, himpitan terjadi dan dialami oleh Rasul Paulus. Tentu tidak hanya Rasul Paulus yang mengalaminya. Alai totong do ibana berani. Totong do ibana pasahat kana kahatan di Tuhan. Dan marnaluja manandang gabi madate hadirionna. Pasahaton barita naulii nampe hinabirnit di tap ibana. Dihita kadamang do dainam na hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasa turpu jamitata di ayat napa 10 toluho di hatan itu Tuhanom. Didok do disi alai tong do tod di haporsiaw di bagasa kami hobar tuna tarsurati na porsia do au ubay na huatahon hamipe na porsia do ubay na do tami makatahon ayat 10 tolu di bagasan turpuk jami taon di patudos apostol Paulus do songon nasinurat di buku perpesalmen Bindu 110 ayat 10. Ala ni haporsyaw na tu debata totok ibana manariason hatani debata. Ala ni haporsyaw na tu debata totok ibana makatan hatani debata. Iman yang mendorong dia untuk tetap bersaksi. Iman yang mendorong dia untuk tetap maka tidak kot akahata di Tuhan. Damang dainang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan ayat 10 di turpuk jami taong. Di do ibana do musenang disi. Semangat ni mana. Pos ni roha di ibana. Ia Yesus naung dipahehe di bata. Totok ibana maka porsie nang imana pe. Nang akka jud mana porsyepe sa sitong na ikon pahir ni debatado mo senang rapodo Jesus. Ini sebuah keyakinan naikon peopon, naikon tiupon, jala naikon di perhatu tu akka jud mana porsya. Maka ketika Kristus yang tersalib itu dibangkitkan oleh Allah, maka kebangkitan Kristus itu menjadi jaminan bagi kita bahwa sesungguhnya setiap orang yang percaya juga akan mendapat kebangkitan di dalam Yesus Kristus. Damang denang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dirajumi apostol Paulus do di bagasan parangulonna. Molo jolma parduru lambaburuk do. Molo di bagasan ay sa plodam do ibana di bahini dang marnalo jahami alam tuburuk nape hajul nami parduru anggo perbagasan ni ari-ari do di paibab aha majul ma parduru amangina daging ton pamatang ton lam ari lam tabba taon lam gali do pamatang
si majujung toppe aka obuk na di si majujung ton lam martabba aka ari martabba aka taon gabi marbot tarpo si marolong toppe lam tabba ari tabba taon gabi lam ragu do lam galido pamatang parduro dak adong gabi boy pangabati unang gabi tarajumi amang imam karena aku sudah percaya maka aku tidak akan tua. Itu salah. Porsea manang so porsea hita tutuhan Yesus anggo perdagingat ton ekolam matuado alai hataridaan manang perbedaan nya kajun mana porsea tutuhan Yesus dojun mana so porsea molojol mana porsea tutuhan Yesus Kristus daging na boy matua pamatang na boy lam galit alay molo hapor siyaon lam tabba tua ni daging tabba do tugu ni hapor siyaon lam tabba gali ni pamatang alay ko lam martabba do anggo tugu ni hapor siyaon lapatan na somod dia pamatang do na lam gali alay anggo hapor siya maka porsiya tutukan dan buy benok talam gali dan gabi pembenar manang pasitong sitong diri molo nunga gali pamataku iku gali maparton diokku alay ko dohonot tada sonay dokot apostol Paulus gali bi pamataku alay anggo perbagasan ni ari-ari di baru di bata dihita saluhna akadamang dot dainang nenolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus ahado nagabera jumatta siyan hata di Tuhan nasa tuita di apala partikyanon hobarto ojan nasa tuita di pargogoy debatado na poso na parjolos sahali na nang dohonot ta siyan hata di Tuhanon sudenang akan naposo ni debata sudenang akajol mana porsia tu debata di pargogoy debatado hita salhukna madalani akka ari-arita hobar tu hata ni Tuhan di bagasan ayat 10 pitu di dokdo di si ay haporson nami na martiki jalanan ng porsano ido patupau di hamya sangapon na sumoro baka di bagasan ayat 10 o magabi gugokta molo tumpe di bagasan ima hadiriton na parsa tokinanon nekom mago do salhuna alay anggo hita iko manata do di ngulu na saliling na pinatupa na pinarada ni Yesus Kristus maka firman ini mau mengajak kita debata mangalil gugu do totong tu hita debata totong do mangodihok kita nakpe amang inang ragam aka susaan nang peragam aka sitaonon nang peragam aka na bernita tadopi di bagasan aka parmolota alay debata mangodihok kita Yesus Kristus madongani hita gabi margogo do hita mangadopi aka sitaononi karena yang kita tuju adalah bukan yang kelihatan tetapi yang tidak kelihatan ahmana sutarida ima basa-basa nekolehono ni debatatu hita ahmana sutarida dope di bagasan portidon ima surko hasonaan tusado ima tatuju alenia manginang pingot tami do adong ima sada edde jela kordon kordipungan ama nami sapsonari judulna gabi imbaru didok do disi molo nunga gabi di pembaru pikirata molo nunga di pembaru hadiriyota gabi lamdinggan na mahita jadi molo nunga di pembaru Yesus Kristus hadirito salhukna berarti hita madalani aka ari-arita dada mangasan pamikirota sabdi alai mangasan haporsiawa maka porsia Tuhan Yesus Kristus namangyo amanginang siya turpu jamiton neng takasdo di pasahat witagan bersada sabah jolma
na di pargogoy di bata ikot totong maiban pasatot nakahorong ni rohani di bata nang pehumalyang na namakahorong iban. Amang inang mauldo ulah honotay. Alay di pai ngido di batas ya kita. Ketika Tuhan sudah menguatkan kita, maka kekuatan yang daripada Tuhan inilah naikop pakyot ta makaholongi akahumalyang ta. Haguguna siya debata omma naikop pakyot ta para ratun kahatan ni debata. Maka orang yang sudah dikuatkan oleh Tuhan, tidak ada lagi di dalam kehidupannya pemikiran-pemikiran yang pesimis. Orang yang sudah dikuatkan oleh Tuhan, maka dia harus berjalan terus dengan iman di dalam kehidupannya. Uria nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dapat pudi sahali sian hatan di Tuhan na di pasatu ita dia pada partikeno sa onedoko na di bagasan bidulima esadai. Ayodo huwoto hami dinatanggal bagas parlapen-lapen nami na siya tanoon adong madihan inganan na siya di bata bagas na so pinauli ni tangan namian sa nang lengna di banmagicam monotumpe amang inang tanggal manang mati kapamatang to tahapor syaido naiko di parade di batatu hita inganan nasa liling nililing aleni tu saddo ima tujuatta tu saddo pakirimota jala akan nadinggan akan nauli na tapatupa gabi hataridaan nang mangulu holong ni debatatu hita jala gabi hataridaan nasuna sarobang behita do ima portigyo. Karena tujuan daripada orang percaya adalah sorga yang sudah disediakan oleh Kristus. Maka selama kita hidup, selama kita ada di tengah-tengah dunia ini, mari kita membuktikan iman kita dengan tetap mengasihi, dengan tetap berbuat yang baik, dengan tetap melakukan yang benar. Hataridaan nampanian dohita di surgo hasunangan nang pinaradi di Yesus Kristus tuhita ganong marsada-sada. Amin. Martanya kita. Moliate upasarwa nami tuho ali di bata nami. Di bata Jehovah, di bata perdengan bahasa na somoro. Taruli dohami Tuhan sian hatami. Alini Tuhan patugu haporsyon nami. Asa totong mardala kami jala madalani akarir nami. Dada mangasahon pamikiran nami sabi. Alay mangasahon haporsyon nami. Mulia hati Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita kadamang dainam. Tuhan Yesus totong mamasu-masu hita.